Hai semua, welcome back channel Milo. Dan udah lama aku nggak upload video, dan aku juga mau ngucapin mohon maaf lahir dan batin walaupun lebaran udah lewat. Dan hari ini aku akan review keyboard dari Digital Alliance, yaitu Digital Alliance Mecha 6. Keyboard ini adalah keyboard mechanical berlayout 61%, yang dimana layout 61% itu lebih kecil daripada keyboard berlayout TKL. Keyboard ini ada dua pilihan warna, yaitu putih sama hitam. Kalau yang hitam itu ada RGB-nya, kalau yang putih yang aku pegang itu nggak ada RGB-nya, adanya white LED yang bisa diubah-ubah modenya. Aku pilih putih karena aku nggak terlalu suka RGB, dan bagi orang-orang yang ngomong RGB nambah FPS, fuck you, nigga. di dalam box pembeliannya kita dapat keyboardnya itu sendiri, buku garansi, switch puller, keycap puller, sama satu switch cadangan. Keyboard ini kelihatan minimalis dengan keycaps putih yang ada di tengah dan keycaps warna oranye yang ada di pinggir-pinggir keyboard. Di bagian bawah keyboardnya ada rubber feet biar keyboardnya nggak lari kemana-mana, dan stiker bertuliskan Mecha. Untuk adjustment tinggi, di keyboard ini nggak bisa di-adjust tingginya, tapi ini keyboard udah lumayan tinggi. Aku juga termasuk orang yang kalau pakai keyboard tuh harus ditinggiin keyboardnya, dan ini udah cukup tinggi menurutku. Untuk tombol FN atau function itu sangat berguna di keyboard ini karena keyboard ini berlayout 61%, dan beberapa tombol itu membutuhkan kombinasi dari tombol FN atau function. Misalnya kalau kita mau mengakses arrow key, kita harus pencet Fn plus W untuk arrow key atas, Fn plus S untuk arrow key bawah, Fn plus D untuk arrow key kanan, Fn plus A untuk arrow key kiri. Dan untuk mengatur mode LED-nya kalian bisa pencet Fn plus Enter, itu bakal mengubah mode LED-nya. Detailnya kalian bisa lihat di balik boxnya. Dan ada satu hal yang bikin aku bingung saat aku pakai keyboard ini. Jadi aku baru sadar kalau tombol itu nggak ada di keyboard ini. Maksudnya nggak ada di keycapsnya, bukan yang nggak ada di keyboard ini, nggak ada di keycapsnya. Dan tombol itu penting buat aku, jangan tanya kenapa. Dan setelah aku lihat video di YouTube tentang keyboard 60%, oh my god, ternyata tombol bisa diakses dengan cara pencet Fn plus Escape atau ESC. Sedangkan di keyboard ini di keycapsnya nggak ada apa-apa, cuma tulisan ESC. Marai bingung emang. Dan kekurangannya lagi ada di caps lock-nya. Jadi kalau caps lock-nya mati, LED-nya malah nyala. Kalau caps lock-nya nyala, LED-nya malah mati. Kebalik. Marai bingung emang. Build quality keyboard ini udah cukup kuat dengan material ABS dan metal. Untuk keycapsnya udah berbahan ABS dan udah double injection. Berat keyboard ini adalah 525 gram. Kabel di keyboard ini nggak braided dan memiliki panjang 1,6 meter dan udah detachable yang bisa dicopot. Jadi kalau kalian mau bawa keyboardnya jalan-jalan itu lebih gampang. Dan untuk konektornya udah pakai Type C. Ini berguna kalau kalian semisal kehilangan kabel cas-casan HP yang Type C, kalian bisa pakai kabel keyboard ini buat ngecas HP. Switch di keyboard ini ada 3 pilihan, yaitu blue, red, sama black. Dan yang aku punya ini red switch dari Automo yang memiliki karakteristik linear, jadi nggak berisik kayak switch biru yang celetak-celetak. Tandanya bisa sampai 60 juta kali klik. Switchnya juga sudah bisa dicopot pasang, jadi kalau kalian mau ganti switch tinggal copot dan nggak perlu nyolder lagi, tinggal copot pasang. Dan switch red ini enteng, jadi kalian nggak perlu mencet keras-keras, itu udah ke register, cuma pencet sedikit aja itu udah ke register key-nya. Dan ini adalah perbandingan suara Automo red switch sama Automo blue switch.
Seperti yang kalian udah dengar, switch red ini lebih silent dari switch red ini lebih silent daripada switch blue yang celetak-celetok. Dulunya sih aku suka switch blue karena suaranya yang satisfying ya, celetak-celetok. Tapi semakin kesini aku malah jadi keganggu sama suara celetak-celetoknya. Dan karena huruf W di keyboardku itu double click, atau aku biasanya ngomongnya W-nya nyendet. Jadi itu kenapa aku beli keyboard baru. W nyendet itu bener-bener gak enak. Jadi kadang-kadang kalau nggak bisa mencet W, atau kalau main game kadang-kadang nggak bisa maju. Mungkin karena keyboardnya ini udah lama, jadi ya maklum kalau W-nya nyendet. Aku udah pakai keyboard ini selama kurang lebih 1 minggu untuk ngetik sama main game. Gak ada masalah sama sekali. Malah aja aku ada cuplikan nge-clutch pakai AWP di CSGO. I will prove you I'm the best operator. Shit. Careful. Holy shit! Woo! That's what I'm talking about, bro. Ya, keyboard ini nggak ada masalah sama sekali, buat ketik enak, buat main game enak. Cuman ya aku notice itu caps lock-nya. Kalau buat ketik tuh nggak enak. Jadi bingung ya, ini caps lock-nya nyala apa mati. Kalau biasanya kan kalau mati lampunya mati, kalau nyala lampunya nyala. Ini malah kebalik. Tapi untuk semua tombol di keyboard ini keregister dengan baik ya, nggak ada masalah. Dan ya mungkin itu aja buat review kali ini. Jangan lupa di like videonya, di share, di komen, subscribe channelku. Thank you very much. I'm Milo. Goodbye.